Доброго дня, мы из Украины. Ukrayna silahlı qüvvələri Kadurovçuları məğlub edib. Geoloji yer müəyyən edilməyib. Bu barədə hərbi müxbir Roman Boçkala Facebookda məlumat verib. Kadurovçuların sütunu relsdən çıxarılıb. Mən yeri bildirmirəm. İndi onlar meşədə bir yerdə oturublar. Uşaqlar təmizləmə aparır və hücuma davam edirlər deyə o bildirib. Bizi tanıyın. Ukrayna əskərlərinə həmd olsun. Доброго дня, мы из Украины. Вот они. Це вони, завойовники, прийшли на нашу землю. Вони кидають свою техніку та вйовують. Так буде з кожним. Ми відстоїмо нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! От так от наші козаки виганяють загарбників, танки кидають. Збройні сили України дають справжню відсіч ворогу. Техніка спалена. Кинули цілий Урал з боєприпасами до градів. Правильно, ми їх зарядимо в наші гради і назад відправимо до Росії, до Білорусі. Хай знають нашого брата. Слава Україні! Героям слава!